no. That is the only thing uThixo uzasikhusela emagqwirheni by faith. Uzasikhusela nabantwana bethu banga influence izizwe zomhlaba by our faith in Christ. The just shall live by faith bangcwele. Therefore ngiyafuna ukuthi namhlanje that kukho into ofanele siyibambe apha. Ukudiagnose ezinye izinto. uThixo usebenzisa into zalomhlaba ezimbi kuthi as the chastisement. Sikwazi basi yayiyeka uThixo siyiphathe ihit eshushu so that sisawutsha sikoma siphinde siyiphathe. Asisathi hata mntwana uzawutsha suphatha. Abantu abamfuni ke uhata. I said you shall not have any other gods other than God. Therefore you shall understand ukuthi uThixo is a jealous God. uThixo akamixo abangcwele. uThixo unesikhwele manyandi. Can live wisilo uThixo unesikhwele kwathini until you understand esisikhwele sikaThixo kuba yintoni. He does not share glory with men. uThixo uYesu wazofela wena. Therefore uyakubanga uthi you are mine. Awukwazi kuKristu uphinde bekomnye uThixo. You are either fully his for now. Therefore uThixo bangcwele unesikhwele to a point that at some point uThixo uyakuyeka. The bad days izinto zithi left and right to grab your attention. Akubonisa uba nezinto uthembele kuzo zinto ezitemporary. Mna I am everlasting. Nanti ngunaphakade. Njengoba ndinanawe ngoku ndizawuba nawe ngoku uphila. Usawufandise nawe nasemaphakadeni ndizawuba nawe. Therefore I will never leave you nor forsake you. Therefore that is God. Hallelujah. Amen. But aba balongoku balomhlaba uThixo. Amen. Athi umuntu into yami iyasebenza ngomso izawustaka. Ngoba nayo lonto leyo is based on the judgment kaThixo. So ke bangcwele konke komhlaba ukhoyo useza ubhangiswa. Kodwa lona ilizwi likaThixo limile unaphakade. Ndiyafuna ke bangcwele ukuthi namhlanje ekseni that uthi uThixo, behold I am raising up a Chaldeans, that bitter nation. Amen. For I am doing a work in your days that if you were told you won't understand. Bangcwele into enzayo uThixo ngoku elizweni lonke uba ngasicela we will not understand. Ukuba why God is letting the countries to attack each other, we won't understand. Why God is letting abantu abasayina umthetho bulala abantu babaphile bade baguge, we will not understand. Why umthetho ubhekebheke ababulali bengaphandle, if families never receive justice, we will not understand. We will not understand. But one thing pharmacians is that umhlaba lo awugqibelelanga. The reason why uYesu ezawubuya ezochabalelisa umhlaba, it is because the earth is defiled. The reason why ke ngoku abantu fanele wena usindiswe xa kuzotshatyaliswa umhlaba nabantu abangena Yesu ungabikho kwelanani. Ngoba uThixo ncwadi isikhilelo uThixo uthini uzoqalela what went wrong in Eden. Uyeza umhlaba omtsha, iJerusalem entsha ezawusuka ivela kuThixo ihonjisiwe komtshakazi. Abo bathe bakhole kwigazi lemvana bamkela uYesu njengomfeli kunye nomvukelo wabo bazawuba noThixo. Abo bathe bona bamphika bamvuma uYesu babambela kwinto zalemhlaba bazawuphoswa edikeni lomlilo together namadimoni abotshiweyo, together noSatan to be destroyed. But I want to tell you namhlanje isihoko asenzelwanga umuntu, senzelwe uSathana nalamadimoni wemkanawo ezulwini ayezingelosi to be destroyed. But those that fail to accept Christ as the Lord and Savior, they will together join the enemy edikeni lomlilo, umlilo ongapheliyo wesulfur. Yafuna ke bangcwele ukunazisa ke namhlanje uba bukhona ubomi obu beyond obu. There is life beyond this life. Ukusinda kukuYesu.
Asithetha ngento yosindiso bangcwele. Ukusindisa, it means to save something from destruction. Amen. Into isemngciphekweni yokonakala uyithini? Uyisave ngokuyisindisa. Thina sisemngciphekweni yokuba xa sinofa singena Yesu siya esihogweni, kodwa uYesu yena weza wathini emhlabeni wazofela thina, wathabathela izono zethu kuye, so that abakholelwa kuye bathini bazuze unaphakade. Therefore xa sisamkela uYesu sitsho ke ngoku sisindiswe, sisinda kwindlela eya esihogweni bangcwele. Hallelujah. Sisinda apho. Incwadi yabase-Efeso chapter 2 ithi sasingabantwana bengqumbo njengomuntu wonke, kodwa ngenxa yoba uThixo enothando wathini wasisindisa. Therefore wonke umuntu ozalwe emhlabeni uphansi kwengqumbo kaThixo. Xa ungasindiswa ungamkelanga uYesu uphansi kwengqumbo, you are under the judgment of God. Uphansi kwengqumbo. Mistake zacima izibane wavuka ungena Yesu, incwadi ivaliwe, awusekho usindiso. Usindiso lulapha before the grave. There is no salvation ngapha kwengcwaba abancane. Therefore it is my prayer that whatever uNkulunkulu has done in our lives, bento sibuyisela uThixo singamsoli. What this country is going through, it's going from evil to worse. From evil to worse. I feel pity for our children. I don't know what was. Honestly, I don't know. Yeah. I don't know. I don't know what's going to happen. Ngoba Satan is being introduced at the highest level. Abantwana besebancinci. Uvunyelwa abantu besine sinye bayo adopt umntana. O confuse umntana. Ezenzekayo ezo bangcwele, whenever sisenze vunyelwa ku-officiate sona sisenza officially, God is grieved. Wathini ngexesha likaNoah? Ithi babesenzana ngabantu babesona ukona kwakuthi kwakukhulu ehlabathini, kukhulu nje ukona kwafikelela lapha phezulu, to a point that uThixo wathini wayekela inqumbo yakhe wasitshabalalisa isizwe. Xa ejonge esantsi wathini kwasinda bani? uNoah yedwa nendlu yakhe. Out of the whole world abantu abayi-8 qha. iSodom neGomora kwasenzeka ntoni? Amadoda elala namadoda, abafazi ngokunjalo. Kwade iingelosi zikaThixo xa zifikile emzini kaLothe, ithi iBhayibhile amadoda alalali athi sibone amadoda amabini engena apho, bathi sinike bona befuna ulala iingelosi amadoda alalali. Ngelo xesha elo wathi uLothe wanikela ngeentombi zakhe ezingamavirgin, wathi okuba nithathe nje abantwana bam abazintombi niyeke la madoda, because iingelosi avela as men zipha kuLothe, bathi give us those men. Yo. Befuna ureyipha iingelosi abantu bathi baseSodom and Gomorrah. Beloved, wathi uTata wanikela ngabantwana bakhe uLothe. What happened? uThixo wadestroya iSodom and Gomorrah with sulfur. Isulfur yilanto ithi xa kutshisa ifike incamathele iphinde i-expand ibe ngathi kutshisa wesi ngose lapho lilahle lingaluzi nantsika, aliluzi ufanele liyaphelelwa lithini, but liye liba strong inyama eli nesihoko edikele umlilo ukuthi abhele with sulfur. Kwafikela ubume obunzima pha. That is how they were ngela xesha.